Parla di un uomo che ha avuto i suoi problemi, eccetera, eccetera, e conclude la canzone, per questo dico, è una canzone in fondo, in fondo, vorrei dire quasi religiosa. Dice: Signôr, se e je cussì, se è così difficile, danus almancul la fuarce par resisti e par croditi ogni dì. Mi permetto poi di dedicare questo canto a Gigi Gandini, che ci ha lasciati da poco. Io l'ultima volta l'ho visto, credo un anno e mezzo fa, non ricordo. Ero a Vancouver, dove c'era un anniversario di quel Fogolâr, e pensavo di salutarlo e di vederlo qua. Signôr, o ai voie di dîti dôs peraulutis, cui sa parcè, al sarà il cjalt, al sarà il frêt, ma vuê no pues propit tasê. O ai cjodût un contadin, dopo un an di dûr lavôr, a vaî sore il so cjamp, parcè, Signôr, lavorâ ancje la fieste, a bagnâ la gnot e il dì, ma parcè chiste tampieste no je juste nancje cussì? O ai viodût vaî un om a lassâ il so amôr par un mâl che nol perdone, parcè, Signôr? Sì, e je vere, o sin mortâi, ma murî propit cussì, sul plui biel di une vite, no je juste nancje cussì, Signôr. Se e je cussì, danus fuarce par resisti, par croditi ogni